Tu meh kebun lada indai. Nya token iya meh. Orang atai ari pasar meli baja. Baja lada. Yen. Lada penama kelada nadai buah. Alai betaun tu ke empat empat guni aja. Apo nadai manin deh. Nadai. Nadai kala beketu neh. Oh nadai. Hmm. Maja iya ngambi ke ngidup ke aja. Hmm. Ha, jadi tu nama dik ngancau kita indai. Ha, jadi ngai kita ke nak kala meda lada pun lada. Ha, tu ya. Tu. Okey. Lada. Bisi ke baru bungai? Tu baru bungainya. Ha. Lada. Tu jemi nak rangkat. Ah, lada chelum. Gaga ke lada chelum magang-magang. Enti lada burak mengkeni ngaga indai. Lada burak berendam, berendam air. Gumpul rendam dalam air. Ah, kira 2 minggu. Kira 2 minggu. Tusuk serta putih. Putih nya eh nyadi lada putih. Sama lada beketu mayuh resa lada chelum ke lada burak. Ah nyadi tu bungai ya. Bungai ya. Okey nyadi bungai tu beda da peda buah. Di atas nyin nyi serarai gama nyin ke lada lama. Atas nyin mega endur aaa kayu garu aku. Kayu garu ke ditanam aku ditu suba. Uhh rindu pama nurung ke kebun tu. Uhh tanam diri tu. Padi nama ti indai? Padi nama tu? Padi paya. Haa padi. Tu meh padi, padi paya. Aaa nyen kayu garu aku. Meda aaa tu kayu garu aku haa tu. Okay. Nitih ke rega pasar dunya kayu garu siti utai tumbuh ti chukup berega. Utai tumbuh ti chukup berega. Okay. Tang sebedau iya nyadi garu, iya mayuh proses lah kena kitai ngulihka garu di dalam tu. Kitai ka ngaga inoculant iya, ngaga suntikan inoculant, iya ke lama-lama lama baru iya pansut garu. Aaa tang iya ukai mesai tu lah besai, tu agi mit tu baru tumbuh. Aaa nya baru kitai meda chelum dalam nya, nya meh garu. Garu siti utai tumbuh rega ti chukup iya mar. Aaa tu garu. Tanam ku suba maya covid bulan tiga last year diatu bulan tiga setaun lah uhh setaun baja baja lada tadi ngangkut baja sawit uhh engkah ba helak dia aja lada selalu amai rebah enti iya di puput ke ribut ribut balat. Ha tu lah penanggul iya. Kemaya ngedi tu ketau indai. Ngurang udah amih magang-magang. Eh, ni maya ayam kan. Ni tak pendiau ayam pu. Gaguir. Gio-gio. Makai pendiau aki selumbung tang kerja. Hmm. Anang perasa. Kita akan makai engkuas, uh, tu engkuas. Hmm. Limau, limau kasturi. Ah, tinggi ka nguji nanam garu. Enda salah. Tang mula-mula itu mah garu tu penanggul ka amat diempa ulat. Cukup pedis dijaga. Au ulat tu tadi enti udah ngiting garu tu habis daun ne. Kadang-kadang lalu ngujung ka garu tu parai. Ha. Jadi garu tu enti kita meda tu kantu muda eh. Kantu muda tu gaga ke teh nyamai mas pek ku. Bisi lemak-lemak bekrim masak iya. Ha. Tu kayak garu ku udah tanam baru setahun. Ha, selalunya cangkuk tu ditanam ba kaki kebun nama kebuah. Terusur ai ari atas, ari kebun lada. Ha, enda lenyau ngapa ga bisi kena ngalak ke cangkuk sayur. Selalunya pisang pan ditanam ba kaki lada. Ha, rian pan tanam kaki lada. Rian nyin ke bebuah ari nya. Ha, nyin. Rian ba kaki lada tebing ai. Kedua iya ngetan ke tanah dia awak ke enda tusur. Ah tu ko aku nya dah ulat dah. Akaii ulat tu pedih pedih ati aku meda ulat tu. Ah tu mih ulat ti ka amat ngachau uhh nama nya daun garu. Puas tu pancit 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 suba eii. Tu meh ulat ke nadai guna amat amat. Uhh dah kita. Huh. Kita tu ngachau daun garu aku. Okey. Okey din. Okey. Kita tu ngachau daun garu aku. Huh. Sepi asai kita empa ikan lagi nya. Nya ikan seluai apu. Nya ya. Dah kita empa ikan. Empa ikan, empa ikan. Nya dah kita pantu ikan. Pi asai kita. Endo amat nah. Apo. Nyala. Oi. Aku enggau pia. Ngalah seduai aja. Meneja, meneja. Aku tukang ambil gambar deh. Dini aku ulih enggau kita. Ha, tu penangguh lada. Ka amat tumbang. Hmm. Ikat dulu baru tau berbini. Hmm. Pandai. Aku ngamai gambar kati ko ulih enggau kita tiga. Hmm. Tu penanggul lada. Ka amat tumbang. Enti dipupuk ke ribut. Okey. Tanjeng kita tiga. Aku meda ya. Hmm. Mesek nya. Pama aku enggau lagi. Oh, dah mesek nya. Beperut deh. Beperut deh. Hmm, sai guyum tu. Nya meh iya nyau tumbang. Agi bedau. Agi. Ha. Udah. Nya tancang dek baru nya. Okey nancang deh. Hmm, penanggul ada. Ka mah tumbang maya ada pupu ribut maya guyum iya besai enti guyum iya besai pupu ribut ari kudi. Aaa mayuh meh rebah. Lada tu ukai siti utai tanam ti mudah ditanam. Kebun aaa tanam lada ngembuah lada uhh. Nya baru kitai sigat. Nya baru bulih bini baru. Aaa. Oh baik ke magai indai. Ha Ana laun tutup kilang lagi. Aku agi ngambi 10 biak din. Ha ambil. Tu. Ha tok subak subung tu. Ha subung besai subung sayur. Okey. Subung sayur. Indai kami tu orang ti chukup ka meh betanam. Nama utai di kebun sigi tanam memang magang-magang. Ulih tanam di kebun tanam meh magang-magang. Oh tu nama buah nama sida tu aku kayu nama aku enda nemu. Nama tu. Orang ti chukup ka meh betanam. Uhh limau. Eh sungai tu orang pulut ari nya. Uhh. Pama indai. Tan ada bulih. Berapa ekor aja ulih. In tata din bisi endur aku empu kelulut. Kelulut ke bisi rata din. Hmm. Anak mayuh nak indai. Mbah nya ni bah mayuh nar. Aku agak ngambil baja lagi. Hmm. Tu meh. Uh, ke bola dah lama. Lat nyu repa kita nah. Uh, nyi anak kumpu garu besai. Ah. Ah. Tak, dak garu. Ah. Nampak kebun. Okey. Tujuh sepuluh taun tok ini pulan tok. Tujuh sampai sepuluh taun. Okey. Ah, hari endo kebun kita kin madang rian. Rian geteh belimbing bisi macam-macam kita tanam ditu. Pedalai bisi macam-macam. Okey, enti munyi mulut rindu aku ba rumah panjai rindang. Ngiga lauk. Nyamai mah ngiga lauk ke kebun. Birau-birau. Taja pan kerja kebun tu lelak tang lelak tulang tang Kitai empu runding enda enda lelak enda tusut uhh nya siti lah ngenti aku berumah panjai ko ku. Tok nama ti indai? Tok. Dabai. Dabai? Ai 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 dabai bansa anyut itu di seambu tangkai seru padi pulut. Nah, lagu indai. Nama indai? Dapat tali ya? Tiang. Tiang ni? Tiangnya. Oh nanjang nyin. Tiang, tiang, tiang. Tiang, tiang. Kena nanjang tiang ko kitai. Tiang. Ah. Ai sungai tu bisi apa mak? Buah lada. Ni buah lada, bisi buah lada dak? Ya. Oh, baik. Nya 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 baik. Weh dah baik indai buah lada nyin. Tu bisi pama tu. Endur ku nyara, endur ku nginti. Malam nyuluh ngira pama. Mana sungai tu. Ha mandi ditu. Uh. Mandi, mandi, mandi. Hmm. Okey. Okey, aram. Kita pulai. Ah. Amai dia tu. Bisi pilek ah. Semua utai diingkah atas pilek magang-magang. Okey. Okey, nya aja. Okey, bye bye. Menija tu menija nya. Aku komen ada pengawa. Aku lelak-lelak mai gambar sida iya. Ku ke nemu mai nadai pengawa. Aku kameraman ini tau enggau kita ngambi gambar. Okey, tanca manah nya lagi. Oh, ngedi gaga dia maka nya nganti aku enda aku ngaga maka nya. Pelintang ko kukin. Dasur dek kian, enda iya jaga. Ni pemintar dek meh. Nganti deka ngena runding aku, ngena runding aku. Hmm. Diri din. Kirim salam, kirim salam. Pagi lama-lama telefon aja ke bini, ya bini anak nemu. Ya bisi bini ditu. Okey, ni aja. Okey, bye bye.